phai uka Rampodo. Ba, bo se ADC bupha phu. Nwng de bupha wng tongkha. 40 bosor ADC wngkha. O bupha nwng bor tongsa. Bo se Tipra Motha ki hima je Lal Motha. 3 mase thaktona. Tao khe bodol bodol phai tongkha ble. Tabuk bodol bodol phai tongkha. 9 tarik April, September hwnkhe 4.5 bosor wngo. Bwswk MLA podo tak khaino, nogo nang a jorano, nongni chehera. Nini a Patal Kanya. Wa ta tahone bono, nini Gulbazarni bosta sumrinai. Jagai jagai thangai go back, o agi kaisa Bangladeshi go back. Ta khai ulta busi hingka, Patal Kanya go back. Abo komla sima singsa kok. Gan sirisa bo khorang ba khana tok di. Ba, bare. Dil diya to. Ei, ri to hingka. Jaan bhi denga. Ei, botono. Boni kosom sala masa talangi sepra kungkhe. Eke bono sabda giba. Agi khe naisik se maya pho, go back, go back, taka, welcome, welcome. Rajniti bo lasina tongble na. Jaga ekta tongble na. Are abo maratok ble. Boni bagwi no wano. Nwng agi khe tang sansa. Bo borok aso. Nwng tangwi samri kaman tong bole sakai ani bwkra rok belai bara. Nwng sai tongni de. Thik omo hai ta. Norok belai khe ani keto kha. Tang keto yang nai. Nwng 16 tarik, 2021 ni December ni 16 tarik, Khumulwngo rajan tam khaikhe nwng, khokti musukha, go back hwnkha, lachi rikha, oro to dagarna naikha, dagarkha. Sangbadik bai swngjama se, nwng aswk raja dagarwi tongmani, nwng nukya da ma se, bo short figure wngsa teru. Hwnkhe bo short figure khe nwng khe tang aswk tall figure, tang CRP sujakliya sa hwnjakha ta. Hwnkhe sabjani CRP sujak oro, waitsero pusak riwi ne silai si tiri tiri su. Salai khe hamle o thajaknai sa ang tai bwswk khaina nai hino. Amtwi borok le bo. Hwnkhe amtwi khaiwi chini borokno tai sal bwswk nwng toninai. O swkang bo saprak tongkha, naidi, naidi kok, tobo ani baswi ki Kobita Jamatia tai kisa kolna rwngo. Bo ba kolna kolna rwngya, ai waisa wngo, ai waisa wngo. Rwngya khe ta thangdi ta. Wa, pare, kintu muktwi thangya. Borok bo muktwi thangya, agi rajani aro bwsajani singhason aswk nai ma hwnmani. Sira seng klaithok klaithok ma ma tongma hai, adha ghonta pha aswk tongmaya phu. Bo ba amtwino. Rajniti osthirota je borok. Je borok rajniti dophano hamjagwi, dopha bai gaddari khainai, bo jibono kunu rajniti dolo tiki manglak takhurok. Tai 6 masni pore bo rajniti no hoite tikhlai rohorjaknai. Chanai mwsa pogo, chajaknai mwswi pogya phu. Go back. Ses porjonto Manik Saha bono sano, "এই পাতাল, তুমি তো আমার সঙ্গে আইসে না, বিপ্লব দেবের লগে আইসো, তুমি go back, তুমি go back." Koi jaibo re? Biyang thanai, aphuru nwng sapai khe wngnai diba? Ani NRC ni bagwi Supreme Court o case rijak tongo, kisa ribaidi, rijakna de nwng aphuru. Boni bagwi no khajang takhuk tei bukhuk chok kha lokdi. Bubagra nongno lama kolok himle na naya. 2023 tei 6 mas tongsu, 6 mas kaliya. Village committee election, village committee election. Chwng khunju ma kainai. Onek borokno romwi twlangano. Jur khai CRPF, police, TSR tubui borok nomination dakhil khaino. Nwng koi bosor tongnai Agartala signature kwlangdi. Nwng oro vote bachanani bagwi oro kiri hwnwi nwng aing thangnai. Nwng tini Ronobinaro 100 jona TSR rikha hwnkhe, tai 10 ta village committee o tai 100 ta, 100, 100 kai 1000 TSR o joma de mane pahara de rimanno. Jonogon no ses kok. Tabuk no bubagrani jora. Pahar jar rajyo tar. Pahar chini yago bubagrani yago. Agami din Tripura o ekmatro bubagrani dol sorkar gothon khainai takhuro kebo protirod khaimanya. Sadhinota tini 73 bosor mo chwng Bharat bai ontorbhukto wngmani pore, 60 ta ason wngmani pore, 44 ta Bidhan Sabha o kono din kono rajnoitik dol, ancholik dol kono din phano observer khlaiwi vote bacharani prostuti naimaya kho. Bubagra 20 samani, bubagra 35 samani, 44 ta wngkha, 16 bad rwi 44 ta o chwng tongo. Norok khe mano, Chwng tamo khe 1.5 mas ya, 15 din bai Surma o general ya SC seat o 12,096 ta vote mankha. Tai kisisani bagwi si rigging khaya kai nwng jokhon general election wngnai, nwng aphuru tai rigging khaina khomota tongglak takhurok. Aphuru hwnkhe nwng narwk mannai. Ekok Tipra Motha boni bagwino bubagra sao, nirbachon aige chwng bai ekta kisu riya khai, kunu dol bai chwng compromise wngya, kunu dol bai ata twngya, chwng suja kok Greater Tipraland ni bagwi chwng 44 ta Bidhan Sabha kendro bachaiwi chwng Tripura o chwng Tripura sason khainai. Obono no nasing tongjabai. Onek bekar, tamani kok rijak, ang bo MLA wng phaikha bwle. Gari uklogo 100 200 offer twi hai guri tongo. Lama malai poisa ni bungtam sakha ni ba bungtam bono offer yaphar klang. Gothana wngkha bwle. Ei sadin nini yago phaina nainai. Omo hai khe chwng ADC o je tabuk chesta khlai tongo. Ta wanani takhurok. Kebo hoito ul swkang gwnang. Chwng jotono ekta bebosta khaina nai tongo. Technical karone tini chwng bekarrokni bagwi loan ni je form rwnai kok chwng rimaliya, kintu abo bo batiliya, abo sthogit si koyek din ni bagwi. Koyek din bisingo somosto zonal development office o chini income thanai, bank wngwi thanai, bank branch khuluknai, tarpore twrwk twrwk khai chwng rwnai takhuk. Chwng riya da? Sorkar phaima loge loge no 1,43,000 1 kg khe bwrwi no chwng khwtwng riya da? CPM rok 25 bosor chakha, biyang thang basai hima se ponchayat office o thasni satiya, haspatal ni sao phaibai karo se khwtwng duli phaio. Chwng khwtwng duliya bwle gari bai khiklai ri phaio. Abono Tipra Motha, abono bubagra. Nini kombol rwma khai. Joto rimai phang kwrwi rokno rignai bwrwi tong bwle, tai bwrwi nai. Boni bagwi bwskango chwng teibo agok ma thanai, wana thai kwrwi, sara Tripura o dol khulugwi naidi. Sudu Tipra Motha, Tipra Motha, Tipra Motha. Abo ang hai je borok nang nungya kok sai tong sio. Borok 10 jona surrender khai khai atos podota khlai khai borok 1000 rok phunugo BJP rok dail goliya. Jotono taisa tinini bubagrani achaimani, mo kwthar achaimani salo. Omo hai khe kusung kusung bubagrani bosongo taibo kwthar kwthar borok achai situng. Ishwar bo chwngno naikhlai situng. Chini Greater Tipraland bo chwngno dakti ri sidi. Chini Tiprasarok bo phiyokjak situng hwnwi ani.